Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para pamirsa kaum muslimin sè insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada pertemuan samangkèn, kaulâ wasiat terus-terusan, kalau bisa. Hendaklah kaulâ bân panjhennengngan atakwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân ngalaksana'aghi sadhâjâ sè èparènta Allah sarta ajhâuwaghi sadhâjâ sè èlarang. Para pamirsa, para panonton sè abdhina amolja'aghi. Saongghuna kaulâ bân panjhennengngan samangkèn odi' neng attas bhumè samangkèn ka'dinto, parappa'na ajhâlannaghi pan-bârâmpan fase kaodi'ân sè bhâkal kaulâ bân panjhennengngan èjhâlânè, bhâkal èjhâlânè. Sè partama, fase kaodi'ân neng alam janin. Nèka pon marè èlèbâdhin bi' kaulâ. Kaulâ pernah bân panjhennengngan odi' neng alam rahim ibu, è dâlem tabu', pernah odi' neng dâlem tabu'. Salestarèna ka'dinto lahir kaulâ bân panjhennengngan neng dhunnya ka'dinto. Salestarèna ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan maso' ka fase sè nomer duwâ', kaodi'ân sè nomer duwâ', yakni fase kaodi'ân dhunnya. Sè entah omorra ghellâ' bâdâ sè 60 taon, bâdâ sè 70 taon, korang otabâ lebbi. Salestarèna fase sè nomer duwâ', kaulâ bân panjhennengngan bhâkal ajhâlânè fase sè nomer tello', yakni kamatèyan, alam barzah. Neng alam barzah ka'dinto cè' lanjhângnga. Bâdâ sè atosan taon, bahkan bâdâ sè èbuwân taon neng alam kobhur nèka. Salestarèna ka'dinto fase sè nomer empa', yakni fase padang mahsyar. Sè dhâbuna Ghustè Allah, "Fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfa sanah." Iyâ rèya 50.000 taon. Sè ka'emma kaulâ bân panjhennengngan odi' neng padang mahsyar 50.000 taon, ka'dinto ajhâlannaghi tahapan-tahapan sè nako'è bân ngabâtèrraghi. Salestarèna ka'dinto maso' ka fase sè terakhir, yakni maso' sowarghâ otabâ maso' naraka, wal iyadzu billah. Para pamirsa sè abdhina amolja'aghi. Samangkèn kaulâ bân panjhennengngan sadar, samangkèn kaulâ bân panjhennengngan parappa'na bâdâ neng fase sè nomer duwâ', yakni kaodi'ân dhunnya samangkèn ka'dinto. Fase sè nomer duwâ' ka'dinto fase sè sanget penteng, cè' sanget penteng, karna fase sè nomer duwâ' odi' neng dhunnya ka'dinto sè anantowaghi kaodi'ân sè bhâkal èjhâlânè kaulâ bân panjhennengngan neng fase-fase satella'an samarèna. Neng kaodi'ân sè kaulâ bân panjhennengngan ajhâlannaghi neng ka'dissa', bhâkal èjhâlannaghi. Mon fase sè nomer duwâ' ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan ajhâlannaghi amal sè soleh, amal bhâghus, insyaallah aghâbây kajembhârân, katennangan, kabhunga'an neng kaodi'ân-kaodi'ân sè bhâkal kaulâ bân panjhennengngan èlèbâdhi, neng fase-fase sè bhâkal kaulâ bân panjhennengngan èlèbâdhi. Tapè sabhâligghâ, è nalèkana amal kaulâ bân panjhennengngan jhubâ', kenceng nyakè'è tatangghâ, arasanan tatangghâ, ngènjhâman bhârâng tatangghâ ta' èpabâli, ngala' bhârâng tatangghâ, ngèco' korupsi, otabâ arasanan tatangghâ, pegghellân ka tatangghâ. La, ka'dissa' kan amal sè jhubâ'. La, ka'dinto ngabâtèrraghi amal ka'dinto mon ta' èsapora, bisa nyebabaghi kasangsara'an neng è fase kaodi'ân sè bhâkal èlèbâdhi. Para tarètan sè abdhina molja'aghi, saongghuna walè neng fase kedua ka'dinto, neng fase dhunnya. Ka'dinto cè' sanget singkat, cè' sanget sakejjhâ' kaulâ bân panjhennengngan odi' neng dhunnya, mangkana jhâ' bi-kabbhi èkalako mon ma'siyat, kecuali amal bhâghus. Cè' sakejjhâ'ân kaulâ odi' neng dhunnya bân panjhennengngan. Meskipun napa ènggi, dhunnya nèka penjarana orèng sè beriman, "Wa jannatul kafir," bân sowarghâna orèng kafir. Tèghâl pon, kaulâ bân panjhennengngan sabbhâr ngadhebbhi sadhâjâ peraturan sè Islam ka'dinto. Sadhâjâ sè èlarang nambu jhâuwi, napa sè èparènta nambu lakonè. Carana dâremma? Kalabân èlmo. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan kodhu ajhâr kalabân èlmo, ma' lè ngaonèngè kaulâ bân panjhennengngan è ka'dimma sè dhâddhi kawâjibhân ka panjhennengngan bân ka'dimma sè dhâddhi larangan ka panjhennengngan kaangghuy èjhâuwi kalabân èlmo. Dhâddhi nambu sarè'èn ponapa kalakowan syirik, kalakowan dhusa, kalakowan sè èlarang, ponapa kalakowan sè èparènta, sè èwâjibaghi, sè èharossaghi, sè èsonnataghi. Lha nèka nambu ngaonèngè, cara ngaonèngè kaangghuy bisa abhidhâ'aghi antara halal haram, ollè bân ta' ollèna, bhâghus bi' jhubâ'na. Nèka kalabân èlmo. Artèna kaulâ bân panjhennengngan kodhu bâlâjhâr. Wajib hokomma bâlâjhâr. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan ta' bâlâjhâr. Bân arè mon bisa bâlâjhâr. Bân arè. Onta ghellâ' 3 jhâm, 5 jhâm, ta' ponapa. Dhâddhi mon sambi alako, iyâ sambi ngèdingngaghi ceramah. Napa'an sè èlarang, napa'an sè wajib. Lebbi-lebbi nèng YouTube nèka bâdâ, ponapa èngghi, ulama terkemuka sè pernah morok nèng è Madinah, rèng Indonesia morok Madinah. Nyamana sala sèttongnga èngghi Ustadz Firanda, bâdâ ka'dissa Ustadz Badrussalam, ka'dissa alèm jhughân. Kèng sè ngaonèngè abdhina Ustadz Firanda ka'dissa. Lajun bisa ngaonèngè dhâggi' tentang ponapa sè èharamaghi bân sè èhalalaghi. Bisa bâlâjhâr kalabân ka'dissa. Karena kaulâ bân panjhennengngan malè mengikuti peraturan. Mon mengikuti peraturan, insyaallah bânnya' ontongnga. Nèng dhunnya ontong, nèng akhèrat ontong. Nèng kaodi'ân setelah-setelahnya nè, sè bhâkal kaulâ bân panjhennengngan èlèbâtna, nèka bhâkal ngaollè kaontongan, insyaallah. Tè bânnya' du'a ka Allah. Bân kaulâ bân panjhennengngan ngaonèngè jhâ' dhunnya ka'dinto cè' sangat singkat. Cè' sangat singkat. Bahkan Rasulullah abhâri ibarat. Rasulullah adhâbu, "Ma li wa ma lid dunya, ma ana fid dunya illa karakibin istadhalla tahta syajarah, tsumma raha wa tarakaha." Apa urusanna engko' kalabân dhunnya? Jâwâbbhân Ghustè Kanjeng Nabi, "Apa urusanna engko' kalabân dhunnya? Tadâ' tang hubungan kalabân dhunnya kecuali permisalan akadhi orèng sè teppa' parjhulânan, kemudian ambu nèng è kakajuwân kaangghuy berteduh, ngaok, istirahat sakejjhâ'. Marè dâ' iyâ adhingghâl kakajuwân jârèya sè sakejjhâ', naongan jârèya kaangghuy nerrossaghi parjhulânan." Dhâddhi Rasulullah abhâri isyarat kaulâ bân panjhennengngan nèka berteduh otabâ ngaok nèng è sebuah kakajuwân, kakajuwân. Sebuah kakajuwân, ghi. Sakejjhâ'. Nah, sè koca' nèng dhunnya nè. Karena kaulâ bân panjhennengngan bhâkal ngalèbâtna parjhulânan sè lanjhâng. Coba bhândhingngaghi omor kaulâ bân panjhennengngan sè rata-rata a'maru ummati, can Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ma baina sittina ila sab'ina. È antarana 60 taon, 70 taon, aqallu man yajuzu dzalik. Bân sakonè' sè lebbi dâri 70 taon, jâpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Kita bhândhingngaghi coba. Omor kita bi' alam barzah. Sè alam barzah bâdâ sè atosan taon nèng alam kobhur. Bâdâ sè èbuwân taon. Bânnè tèdung, bânnè istirahat nèng dâsar, wah. Mon orèng sè maksiat, èsèksa bi' Pangèran. Bânnè tempat istirahat, dâsar. Kecuali jhâ' la orèng sè beriman, sè ongghu-ongghu takwa dâ' ka Allah. Èbèrri' katennangan, katentraman. Èbitong istirahat. Nah, mon orèng jhubâ', buk-tebbuk bi' malaèkat. Terus kita bandingkan coba nèng padang mahsyar. Sè nèng dâlem tafsir bâdâ sè ngoca'aghi 50.000 taon, 50.000 taon. Èbhândhingngaghi bi' sowarghâ naraka. Sowarghâ bi' naraka sè kekal, sè langgeng. Maka omor 60 taon, 70 taon, èsobhung pana-pana. Maka bhender dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem ayatta, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun." Tadâ' kaodi'ân dhunnya rèya kecuali la'ibun. permainan, wa lahwun, otabâ senda gurau. Sè artèna kaulâ bân panjhennengngan onèngè, kaodi'ân dhunnya nèka padâna bi' permainan. Orèng amaèn permainan, maèn sekak, otabâ maèn game sakejjhâ'. Otabâ senda gurau, dâ'-kandâ'ân, ca'-caca'an dâ'-kandâ'ân. Masa dâ'-kandâ'ân tèghâr sajjhâm? Ta' bisa, jhâ' sakejjhâ' dâ'-kandâ'ân nèka. Kemudian kita akan menghadapi suasana sè serius. Dhâddhi dhunnya nèka padâna bi' senda gurau, padâna bi' permainan sè sakejjhâ'. Kemudian kita menghadapi suasana sè serius. Para pemirsa sè abdhina molja'aghi, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu nèng surat Al-Ankabut. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innad daral akhirata lahiyal hayawanu law kanu ya'lamun. Kaodi'ân sè saongghuna èngghi ka'dinto kaodi'ân akhèrat. Mon kaodi'ân nèng dhunnya bâdâ matèna, kaodi'ân alam barzakh bhâkal bâdâ bangkitan bân èn-laènna, èngghi. Tatapè kehidupan sè saongghuna nèka akhèrat, nèka akhèrat. Kaodi'ân sè cè' moddhâna pon. Mon ghi' nèng dhunnya, semuanya umur sakejjhâ'. Andi' sepèda sakejjhâ' rosak. Ollè 20 taon bisa rosak, pon. Bân kanè'matanna nga' akadhi durin, sakejjhâ' kanè'matanna durin. Èkakan ollè 2 arè pan sobung. Rassana, bâuna, kanè'matanna. Dhâddhi, jangka kehidupnya tuh sebentar. Laèn bi' kaodi'ân akhèrat, mon kaodi'ân akhèrat kodhung odi' saè, salanjhângnga saè. Tapè mon orèng alako ma'siyat, orèng kafir, ya, orèng alako ma'siyat kalabân cangrep ka naraka nèka pon abit biyasana. Lebbi-lebbi orèng kafir, sobung ambuna, mon ta' èsapora bi' Pangèran. Mèlana dhâri ka'dinto, karena dhunnya kehidupan sementara, akhèrat adalah kehidupan sè sebenar-benerra, sè ongghu-ongghu'na. Ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' tertipu kalabân kanè'matan dhunnya. Jangan kaulâ bân panjhennengngan terlalaikan dengan kemewahan dhunnya nèka. Sehingga kaulâ bân panjhennengngan loppa dâ' ka Allah, loppa sè aghâbây bekkal kaangghuy akhèratta. Sè statussa kaulâ bân panjhennengngan nèka adhinggâl dhunnya, dhunnya èdhinggâla kabbhi. Nèka èdhinggâla kabbhi, sepèda, roma, binè, èdhinggâla kabbhi. Ghun dhâddhi ahli warissa, bahkan mon binè bisa alakè polè, mobil sampèyan èangghuy bi' lakè sè anyar. Sanèka. Berarti nambu napa ghi? Nambu persiapan ongghu tentang kehidupan akhirat. Rasulullah persiapna nèka ta' bânnya' wah-mewahan terhadap kehidupan dhunnya. Rasulullah jhâ' sakèng bisa aghâbây roma tingkat, cè' bisana. Tapè Rasulullah, sala sèttong carèta riwayat Sayyidina Umar ketika maso' ka dâlem Rasulullah lèbât Siti Aisyah, jâgâ Rasulullah alampang tengnga'na nèka. Perrèna pappana korma. Dhâddhi kan alat kasur ngangghuy jhâ' malem samangkèn lèncakna, lèncak pappan korma. Alampet. Nèka Rasulullah ngadhebbhi dhunnya nèka. Kaangghuy ponapa? Kaangghuy persiapan akhirat terros maperbânnya' sampè' bengkak sokana Rasulullah, perrèna solat. Rasulullah dhung-kadhung nèng paperrangan. Salaèn istirahat, Rasulullah jâgâ adu'a, mabânnya' adu'a Rasulullah. Nèka persiapna Rasulullah kaangghuy bekkal akhirat, cè' sanget bânnya'. Dhâddhi, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' tertipu, jhâ' mabuk kalabân dhunnya, ngompollaghi dhunnya, ngompollaghi mobil sè nya'-bânnya'an, roma sè jâ-rajâna. Sè status sakènè' èghâl bi' kaulâ bân panjhennengngan. Sedangkan akhirat pas èkaloppaè kan cè' roghina. Mèlana ma'lè ta' tacorok, dâ' remma carana. Kèr-pèkkèr ponapa sè èkalako. Carana sè nèka ghun kèr-pèkkèr ponapa sè èkalako. Sè èkalako samangkèn, dhâggi', lagghu', dumalem. Nè kèr-pèkkèr, rè sè èkalako engko' rèya bhâghus maghâbây ghânjhârân kabhunga'an nèng akhèrat apa enjâ'? Mon bhâghus sè èkalako samangkèn, kèr-pèkkèr, oh, lanjuttaghi. Tapè mon sè èkalako nèng terpa' jhubâ', alako ma'siyat, teppa' arasanan, kèr-pèkkèr, rè bhâghus apa neng akhèrat, apakah ghâbây kabhungaan ka sèngko', apa ghâbây kasangsara'an? Mon ghâbây kasangsara'an, dhuli istighfar, dhuli ambu, dhuli atobhât dâ' ka Allah. Sakadhi Allah aberri' ghâmbhârân ampon neng Al-Qur'an. Sakadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun." Wahai orèng-orèng sè beriman, sopajâ atakwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng-orèng sè beriman, wahai. Èolok orèng-orèng sè beriman bi' Allah. Atakwa bâ'ân. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Bân sopajâ setiap jiwa, setiap orèng, setiap jiwa, setiap orèng amarhatèyaghi ponapa sè la marè èkalako. Sè marè èkalako, ompama samangkèn, otabâ alako, marè èkalako. Parhatèyaghi. Rèya aghâbây kamaslahatan untuk akhèrat apa kajhubâ'ân? Dhâddhi, parhatèyaghi liwat kaangghuy hari akhèrat. Dhâddhi, parhatèyaghi ponapa sè teppa' èkalako ghânèka. Sè la teppa' èkalako, la marè èkalako. Nah, sè marè èkalako ghânèka, nèka tinjau ka akhèrat. Arè bhâghus apa enjâ' sè marè èkalako engko' arè? Nah, mon jhubâ', dhuli istighfar, dhuli ambu. Ah, sè nèka. "Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun." Bân atakwa'a panjhennengngan dâ' ka Allah, saongghuna Allah maha teliti ponapa sè èkalako panjhennengngan. Sè èkalako panjhennengngan, Allah cè' maha teliti. Artèna ponapa? Jhâ' kal-ngakalèn orèng. Bânnya' orèng sè kal-ngakalèn samangkèn, ngènjhâm pèssè samènggu, ro'-toron, bânnè samènggu, sataon. Ro' dhusa, padahal andi' pèssè. Entar ka restoran, ngakan makanan sè man-nyaman, mellè kalambhi, otang ta' èbâjâri. Kal-ngakalè Pangèran, pamlarat bi' Pangèran biasana pas. Bâdâ polè otang, pas èpabudhu dhi, uang bank, samangkèn kan bank riba, bank mekar, bank konvensional. Ghuru kan nempo bâdâ bungana, èkal-ngakalè. Can akal, kan bân la andi' jasa ka bank bân. Bân kodhu aberri' bunga ka bank dhi. Nèka kan kal-ngakalè Pangèran nèka. Nah, ini sobung keberkahan, totop rejekkè biasana bi' Pangèran, Mas. Dhâddhi kodhu atobhât ongghu. Para tarètan sè abdhina amolja'aghi. Terros, kaulâ bân panjhennengngan kan samangkèn parappa'an odi' neng è dhunnya. La, parappa'an odi' neng dhunnya nèka ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan mabânnya' amal ibadah sè soleh, sè bhâghus, sè dâ'remma sè ètarèma'a bi' Allah, sè ma'lè kaulâ bân panjhennengngan ngaollè kabhunga'an sè langgheng neng akhèrat ghu-lagghu. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè nyangsara neng alam barzah, neng padang mahsyar, neng sowarghâ, bân neng naraka nèka, mon nyangsara ghi. Jhâ' sampè' panjhennengngan dhâddhi orèng sè nyangsara. Lebbi-lebbi jhâ' dhâddhi orèng sè menyesal. Sebagaimana sè Allah dhâbuwâghi neng surat Al-Fajr ayat 24, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati." Orèng mengatakan, orèng ngoca'aghi, "Alangkah bhâghussa sabbhân engko' alako amal soleh kaangghuy kodhina engko'." Dhâddhi, abhânta kalabân kabâdâ'ân sadar. Jhâ' sakènga sabbhân engko' beriman ka Allah, mabânnya' amal soleh sè ikhlas karna Allah, kaangghuy kanyamanan tang odi' neng akhèrat satèya, yektèna engko' dhâddhi orèng sè ta' manyessal. Ketika Imam Ibnu Katsir menafsirkan ayat ka'dinto, surat Al-Fajr ayat 24 ka'dinto, ka'dinto jâèpon bânnya' orèng sè kasta, sè manyessal, bânnya' orèng sè kasta otabâ sè manyessal ka'dinto. Bânnè ghun coma orèng-orèng kafir, orèng dhârâka, orèng bejjhât, orèng ahli ma'siyat, bânnè ghun orèng-orèng ghânèka. Orèng-orèng sè soleh nèka bânnya' sè kasta jhughân. Ma' bisa kasta? Mungkin orèng sè soleh nèka pon orèng sè ahli ibadah. Akan tetapi, bânnya' korang è dhâlem majhâlânnaghi ibadah. Mungkin orèng sè soleh ka'dinto pon orèng sè abhâktè ka orèng seppo, akan tetapi orèng ka'dinto ngoca' sè soleh, "Jhâ' saèng ko' bisa odi' polè neng dhunnya, ko' bisa abhâktè lebbi bânnya' ka rèng seppo." Mungkin orèng soleh nèka adalah orèng sè jâgâ'ân malem, sholat tahajjud, sholat malem. Akan tetapi orèng ka'dinto ngoca', "Jhâ' sakèng ko' bisa polè odi' neng dhunnya, engko' mabânnya' polè tang sholat raka'atta kaangghuy kaodi'ân satèya." Bân mungkin orèng soleh nèka orèng sè serrèng ampon asadhâka. Akan tetapi, sabâgiyân orèng bâdâ sè parètongan ketika asadhâka. Bânnya' rèng malarat, ta' eri'-berri', parètongan ghun èberri' 10.000. Rèng mèskèn èberri' 10.000, penghasilanna juta'an, polowan juta, bahkan bâdâ sè atosan juta. Cerrè'! Pèssèna ghun èghâbây dhunnya malolo, mobil, pajek, roma, binè'an, kadhâng mon ta' èsapora. Nah, ghuru. Dhâddhi bâdâ sè parètongan. Ka rèng randhâ, ghuru, rèng randhâ ta-mènta ka tatangghâ, ka orèng, ka orèng jhâu. Ini kan kodhu èbellâsi. Ah, carana dâ' remma. Ah, bisa ta' parètongan. Can orèng soleh nèka. Jhâ' sakèng ko' bisa odi' polè neng dhunnya. Yèktèna engko' bhâkal royal ko'. Royal. Ta' parètongnga jhâ' ko' royal è dâlem bersedekah, jhât murni karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, penyesalan sè èsessallaghi neng akhèrat nèka sobung manfaatta neng akhèrat. Kecuali neng dhunnya. Mon neng dhunnya èsessalè neng dhunnya, insyaallah ghi' bâdâ manfaatta. Bisa ngobâ kita pola pikirra, pola tingkah kita, bân amal kita. Mon korang, bisa ètambâi. Mon kasta neng dhunnya. Mon neng akhèrat, sobung manfaatta, pon. Anapa orèng-orèng ma' kasta? Ma' bânnya' sè kasta neng arè akhèrat ghânèka? Karena orèng-orèng sè la maso' ka neng akhèrat nèka paddhâng tentang kenikmatan sowarghâ. La, la paddhâng rèka, la, la paddhâng nèka. Orèng-orèng terro bânnya'a ngolè kenikmatan. Terro bânnya' ngolè sowarghâ sè palèng tèngghi sè rajâ. Akan tetapi, amal mereka bânnya' sè sakonè'. Itu bânnya' sè kasta. Ketika bi' Allah èpapaddhâng kenikmatan sowarghâ. Dhâbuna Allah, "Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira." Ketika bâ'na ngabâssaghi neng è dissa' sowarghâ, "Ra'aita na'iman," bâ'na bhâkal ngabâs sacem-macemma kenikmatan, sacem-macem kenikmatan. "Wa mulkan kabira," bân karaja'an kabira sè rajâ. Dhâddhi, mon èbhândhingngaghi bi' dhunnya, samisalan kenikmatan roma. Roma nèka kan coma neng satu sisi terkadang. Roma nèka sè bhâghus biyasana neng è bun adâ'. È mokana rèng è adâ'. Dhâng la pèngghir, dhâng-kadhâng jhubâ' mon roma nèka, mon. È budi dhâng-kadhâng ta' èkolè'è roma nèka. È attas ghentèng leng-celleng dhâng-kadhâng. Oke. Tetapi mon neng sowarghâ panjhennengngan ngabâssaghi istana, è adâ', pèngghir, budi. Sakabbhiyânna mengandung keindahan karna jhât ètata' kalabân rahmat bi' Allah bân kenikmatan sè rajâ orèng sè maso' sowarghâ. "Wa mulkan kabira," bân orèng sè maso' sowarghâ, sè dhâddhi penghuni sowarghâ nèka èpadhâddhiyâghi rajâ bi' Allah, èpadhâddhiyâghi rajâ. Sè sakèng moljâna rajâ nèka ngolè sadhâjâ sè èkaterro bân èparèngè ponapa sadhâjâ sè èkapènta. Nèka sakèng moljâna orèng sè dhâddhi penghuni sowarghâ. Artèna ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan dâ' remma sè maso' sowarghâ kalabân ngolè sowarghâ sè samporna, sowarghâ Firdaus ca'èpon. Kita berdoa dâ' ka Allah. Karna hakikat kaulâ bân panjhennengngan ta' andi' kakowadhân, kamampowan kaangghuy bisa maso' sowarghâ. Ghuli ibâdâ bi' panjhennengngan, bânnè karna ollèna kamampowanna bâ'-abâ', pèkkèranna bâ'-abâ'ân, bânnè. Kèng karna kabbhi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ta' lèng bong-sombong, polana sè ahli wirid, ahli ngajhi Al-Qur'an, hafal Al-Qur'an, hafiz, hafiz. Jhâ' bong-sombong, jhâ' angghep remeh kabbhi orèng. Jhâjhân sè maapal bâ'na apal Al-Qur'an, bisa sholat malem, bisa puasa Daud, puasa Senin Kamis. Rowa cè' murni atas rahmat bân karuniana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna ta' nèng kasombongè, bânnè dhin bâ'na, dhin Allah. Ta' nèng kasombongè. Jhâ' tang-mentang polana sè towa bânnya' amal ibâdâna, bânnè. Ghâruwa kabbhi sè èkalako ibâdâ dâri Allah, Allah dhibi' sè aparèng ka panjhennengngan. Dhâddhi ta' nèng bong-sombong. Karna kaulâ bân panjhennengngan manossa sè lemma. Ta' bisa menolak mudarat, ta' bisa, kan? Bânnya' orèng sè kacelakaan. Karena jhâ' ta' mampu orèng nolak tabrakan, kadhâng ta' mampu bisa nolak, kan. Kecuali jhâ' Allah sè bisa nolakaghi. Bâbâ'ân ta' bisa adhâtengngaghi manfaat ka orèng laèn. Bânnya' orèng mèlèn ana'na. Ta' manfaat, bâlâ-bâlâna ta' manfaat. Bânnya' sè sanèka. Bânnya' orèng laèn mèlèn orèng laèn, mèlèn sè lebbi ngodâ. Ta' manfaat. Berarti bâbâ'ân ta' bisa madhâteng manfaat. Artèna ponapa? Sadhâjâ kamanfaatan sè dâteng ka bâbâ'ân bân sadhâjâ kamadharatan sè bâbâ'ân bisa nolak, itu semata-mata jhâ' dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Murni kabbhi kèsa partolonganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna ponapa? Ta' ollè sombong kaulâ bân panjhennengngan. Mon sombong, sobung amal kaulâ bân panjhennengngan. Nyamana ujub. Ih, ma' engko' ma' andi' kamampowan nga' rèya bisa sholat malem. Tuh, ngambuwâghi abâ'na dhibi'. Nyamana ujub, haram, dhusa rajâ pon. Apa polè sombong. Sè oca' sombong nèka kan nyakè'è atèna orèng. Mon bâ'ân rè, Lè', ghun S1, ta' osa ngajhi, jâ. Wa' bânnya' S2, S3. Tapè ta' sampè' ngabâ'ân rèya. Bâ'ân kabbhi sè èkalako. Seakan-akan ngarèmèyaghi sakola'na. Empon. Meskipun SD sakalè, ta' ngarèmèyaghi. Karena ngarèmèyaghi ngènyè' orèng, merendahkan orèng nèka kan nyakè'è orèng. Lha, ghuru sombong. Sesuatu sè nyakè'è orèng, ghuru nyamana sombong. Hindari. Para tarètan sè abdhina amolja'aghi. Sè terakhir, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan mabânnya' adu'a dâ' ka Allah, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan èparèngè bi' Allah kakowadhân kaangghuy mabânnya' amal sholeh, sarta bisa ajhâuwaghi sadhâjâ kalakowan-kalakowan sè bisa ngarosak ghânjhârânna kaulâ bân panjhennengngan neng akhèrat. Saèngghâ kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah padhâddhiyâghi orèng sè ontong neng dhunnya, lebbi-lebbi neng akhèrat. Bân ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan adu'a, samoghâ kaulâ bân panjhennengngan padhâddhiyâghi hamba-hamba sè sholihin au sholihat, bân samoghâ amal kaulâ bân panjhennengngan ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kaulâ bân panjhennengngan hakèkatta manusia dhaif, lemah, ta' andi' kamampowan. Èngghi sakadâr sè abdhina bisa anyampèyaghi ka'dinto, mè' bâdâ sala lopot abdhi nyo'on pangapora. Akhirul kalam, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.